Psaume 118, strophe 4. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Mon âme est collée à la poussière, vivifie-moi selon ta parole. J'ai lumière vers moi, tu me réponds. Apprends-moi tes volontés. Fais-moi comprendre la voie de tes préceptes. Je méditerai sur tes merveilles. Le chagrin, mon âme ne dort plus. Relève-moi selon ta parole. Détourne-moi de la voie des mensonges. Fais-moi la grâce de ta loi. J'ai choisi la voie de vérité. J'ai désiré tes jugements. Je me tiens collé à ton témoignage. Seigneur, ne me déçois pas. Je loue sur la voie de tes ordres. Car tu as mis mon cœur en marge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles et les siècles. Amen. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Psaume 19. Viens Seigneur Jésus, nous visiter dans la paix, pour que d'un cœur parfait, nous réjouissions en ta présence. Viens Seigneur Jésus, nous visiter dans la paix, pour que d'un cœur parfait, nous réjouissions en ta présence. Qu'il te réponde le Seigneur au jour d'angoisse, qu'il te protège le nom du Dieu de Jacob. Du sanctuaire qu'il t'envoie le secours. Qu'il demeure ton soutien depuis si long. Qu'il se rappelle toutes tes offrandes. Ton holocauste qu'il le trouve savoureux. Il te donne selon ton cœur. Et tous tes desseins qu'il le secondent. Que nous crions de joie dans ton salut. Au nom de notre Dieu, nous pavoisions. Que le Seigneur accomplisse tes requêtes. Toutes tes prières qu'il les exauce. Maintenant je connais que le Seigneur donnera le salut à son Christ. Les cieux s'ouvrent lui répond. Par les gestes sauveurs de sa droite. Aux uns les chars, aux autres les chevaux. À nous d'invoquer le nom de Dieu. L'iniquité tombe. Nous debout nous serons.
Seigneur, sauve le roi. Réponds-nous au jour de notre paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô les siècles, Amen. Viens, Seigneur Jésus, nous visiter dans la paix, pour que d'un cœur avec nous réjouissions en ta présence. Psaume 20. Seigneur, ta force réjouit le roi, combien ton salut le comble d'allégresse. Tu lui as accordé le désir de son cœur, tu n'as point refusé le souhait de ses lèvres. Là, tu as prévenu de bénédiction de joie, tu as mis sur sa tête une couronne d'or. Lui as accordé la vie qu'il demandait, longueur de jour encore et à jamais. Grande gloire lui fait ton salut, tu as mis sur lui le faste et l'éclat. Oui, tu l'établis en bénédiction pour toujours, tu le réjouis de bonheur près de ta face. Oui, le roi s'enfuit dans le Seigneur, la grâce du Très-Haut le garde du faux pas. Ta main trouvera tous les adversaires, ta droite trouvera tous les ennemis. Tu feras d'eux une fournaise de feu au jour de ta face. Le Seigneur les engloutira dans sa colère, et le feu les avalera. Les fruits tu ôteras de la terre, les semences d'entre les fils d'hommes. Oh, ils t'avaient le mal contre toi, lui leur plan ils n'auront pas le dessus. Oui, tu leur feras tourner le dos, contre eux tu banderas ton arc. Lève-toi, Seigneur, dans ta force, nous chanterons, nous jouerons pour ta vaillance. Rends la gloire au Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Viens, Seigneur Jésus, nous visiter dans la paix, pour que d'un cœur parfait, nous réjouissions en ta présence. Cantique de Baruch, page 317. Celui qui sait tout connaît la sagesse, par son intelligence il l'a scrutée. Lui qui a fondé la terre pour toujours, l'a remplie d'êtres vivants. Il voit la lumière et elle part, il la rappelle et l'obéit en tremblant. Les étoiles brillent à de postes joyeuses, à sa voix elles répondent, nous voici. Elles brillent avec joie pour les retards, c'est lui notre Dieu. Aucun autre ne lui est comparable, il a scruté la connaissance tout entière. Il a révélé à Jacob son serviteur, à Israël son bien-aimé. Ainsi est-elle apparue sur la terre, elle a conversé avec les hommes. Elle est le livre des préceptes de Dieu, la loi qui
qui subsiste éternellement. Celui qui la garde vivra, quiconque l'abandonne mourra. Reviens, Jacob, ses îlots, mange-le sa splendeur, sa lumière. Heureux sommes-nous, Israël, ce qui plaît à Dieu nous fut révélé. Rendons gloire, tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ, Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Madeleine Delbrel, méditation sur la vie quotidienne. Il n'y a pas de peine au hasard. Notre pain quotidien nous est donné par la peine quotidienne de certains de nos frères. Notre pain quotidien, c'est notre grâce quotidienne. Et il y a toujours dans notre grâce quotidienne une petite part qui vient d'une peine quotidienne de quelqu'un, de quelque part. Il n'y a pas de peine au hasard. Il n'y a que notre volonté qui est de hasard, et qui ne veut pas toujours sa peine, et qui la lésine, et qui la marchande, et qui la bâcle. Il y a une peine bien faite, comme il y a un ouvrage bien fait. Nous avons, quand nous nous levons le matin, notre peine à faire, comme nous avons notre travail à faire. Et les détails de ce travail sont voulus par la volonté de Dieu, comme les détails de cette peine sont voulus aussi par la volonté de Dieu. On peut faire très bien son travail et ne pas faire très bien sa peine. Nous pouvons facilement contrôler, vérifier les lacunes de notre travail. Nous ne saurons qu'après notre mort les brèches irréparables causées dans l'édifice de la grâce par les lacunes de notre peine. On reconnaîtra vite un saint dans toutes ces petites peines. Il y mettrait une aisance, un naturel et aussi une grâce, une bonne grâce qui ferait de cette petite peine une grande œuvre d'amour.
La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Mettez toujours votre confiance dans le Seigneur, car le Seigneur est le rocher pour toujours. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Lecture du livre d'Isaïe. En ce jour-là, ce cantique sera chanté dans les pays de Juda. Nous avons une ville forte. Le Seigneur a mis pour nous protéger remparts et avant-murs. Ouvre les portes, qu'elle entre la nation juste, celle qui reste fidèle. Tu construis solidement la paix, Seigneur, pour ceux qui ont confiance en toi. Mettez toujours votre confiance dans le Seigneur, car le Seigneur est le rocher pour toujours. Il a rabaissé ceux qui siégeaient dans les hauteurs, il a humilié la citadelle inaccessible, il l'a jetée à terre, il l'a renversée dans la poussière. Elle sera foulée aux pieds par les humbles, piétinée par les pauvres gens. Gloire et louange à toi, Seigneur. Gloire et louange à toi, gloire à toi, Seigneur. Voici Jérusalem, ville fortifiée par le Seigneur, ville de ceux qui ont confiance en lui. Jérusalem bâtie sur les rochers, sur le Seigneur, est opposée à la cité élevée, bâtie sur l'autosuffisance et l'orgueil humain, dont la destruction est décrite dans 2 chapitres précédents. Jérusalem, la ville forte, forte de sa confiance en Dieu, laisse déjà deviner la Jérusalem céleste, la cité sainte, dont le temple c'est le Seigneur, le Dieu maître de tout, ainsi que l'agneau. Au milieu de la place de la ville, entre les 2 bras du fleuve de vie qui jaillit du trône de Dieu, il y a des arbres de vie qui fructifient 12 fois, une fois chaque mois, et leurs feuilles peuvent guérir les païens. Ils restent toujours verts car cette eau dans laquelle ils plongent leurs racines vient du sanctuaire qui est Dieu lui-même, de ces rochers sur lesquels est construite la ville tout entière, et qui est le seul roc qui soit le fondement sûr de la construction de notre vie. Et ces rochers, c'est le Christ, le seul en qui nous pouvons mettre notre confiance avec l'assurance d'endurer toutes les averses d'épreuves, tous les torrents de souffrance, tous les vents d'adversité qu'apporte la vie. Ainsi, pour le prophète Jérémie, l'homme qui se confie dans le Seigneur est comme un arbre planté au bord des eaux, qui tend ses racines vers le courant. Il ne redoute rien quand arrive la chaleur, son feuillage reste vert. Dans une année de sécheresse, il est sans inquiétude et ne cesse pas de porter du fruit. Oui, car il a mis sa confiance en le Seigneur. Il a bâti sa vie en celui qui est le rocher, ces rochers qui donnent de l'eau vive à chaque homme enraciné en lui. Celui qui demeure en moi et moi en lui
celui-là porte beaucoup de fruits. Et si Jésus a cherché des fruits sur un figuier quand ce n'était pas la saison des figues, c'est pour évoquer cet arbre qui tend ses racines vers le courant, vers cette eau qui vient du sanctuaire et qui donne du fruit en chaque saison, pour évoquer cette confiance qu'il attend de ses disciples, la confiance qui donne la paix en toutes circonstances, parce que le Seigneur construit solidement la paix pour ceux qui ont confiance en lui. Ils sont comme cet arbre toujours vert et fructifiant, car c'est du rocher qui est le Christ que jaillit l'eau qui les abreuve. Ils sont comme cette ville forte et prospère, car c'est sur les rochers qui est le Christ qu'ils ont bâti leur vie. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont déchaînés contre elle, et elle n'a pas croulé. C'est qu'elle avait été fondée sur les rocs. Puissions-nous, en ces temps de l'Avent, renforcer les fondements de notre vie, remettre notre confiance en Christ, qui ne vient que pour nous sauver, pour accomplir les desseins de son Père sur chacune de nos vies, pour nous amener tous vers la joie éternelle. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Pour les hommes et les femmes qui font l'expérience de leur faiblesse dans la vieillesse ou la maladie, afin qu'ils s'appuient toujours plus sur la force de ton amour, Seigneur, souviens-toi. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Pour ceux qui œuvrent à bâtir la bonne entente et le dialogue, afin qu'ils persévèrent et sachent trouver collaboration et soutien, Seigneur, souviens-toi. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Pour nous tous qui sommes envoyés pour annoncer l'évangile de la paix, afin que nos paroles et nos gestes
traduis et déploie le salut que tu nous donnes. Seigneur, souviens-toi. Seigneur, entends notre prière, écoute-nous, exauce-nous. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Amen. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Déploie, Seigneur, ta puissance, soutiens-nous de ta force, afin que le salut, retardé par nos fautes, soit hâté par l'indulgence de ta grâce. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce.
légère.